jail o mang tongnai hinwi. Sasti naio to bongni na? Hwnkhe borok joto da romjak baikha? Borok joto no tin jona no romjakha. Hwnkhe nwng bongni bagwi kothor sasti naio. Hai se bwle borok jail ni ta yok thun. Abo se nai bwle nwng na? Do, do, abono kok, karon bwrwi cherai rokni uporo je yak rimani, abo belai khe chaya. O jaga thangmani abo? Ang ani toisong oro porsa chalani thangmani. Bo jaga nini toisong no? Ni school tigi no. Oh. Hwnkhe romphrenai rok khe nwng se sini? Masa sino. Bumung tamo? Khiti. Khiti Debbarma. Para khe borsa bini? Iyo jaga no. Nwng o gana no? Oh. Hwnkhe wngkha aro nini toisongni nok bisingni da nono twlang? Ehe, chwng yangni nokni thangmani, ani dol bai porsa chanani thangmani. Borok a jaga o hwnkhe ani dol rok tongo Jamatia mangni. Bo borok bai baksa thangnai hinwi borokno hin rohoro. Hwnkhe chwngno bo hin rohorkha. Abose chwng nogo phaima se borok taisa bukhung twrang thango chwngno. Oh, tei khoroksa ni logi tei khoroksa tongo? Tongo. Bini para khe boro? Iko o jaga no. Oro gana no? Hwnkhe ulo khai tabuk a je nono romphrenai rok khorok bwswk joto? Kwtham. Kwtham na? Hwnkhe nwng dukhu manwi nwng kha siya rok da wngkha? Bokhorogo phungjari rwkha. Nono? Hwnkhe ang kunu saimaliya. Hwnkhe nwng kha siya wngthaka ta? Hwnkhe ulo khai nwng a dino da nogo phai mankha na bwtwi? Phung ai phaikhe ta nogo. Hwnkhe nwng bolongo da nono twlang? Bolongo twlang school tola digi. Hwnkhe nwng aro kwlai tongkha ta? Hwnkhe tabuk a je nono romphrenai rok borok ki, borokni nwng tamo nai? Tini chwng Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Pholoidia VC. Oroni kamini bumung hwnkhe Rongitila. Oro chwng thangnai Lokhi Puja, 28 tarik October, Lokhi Puja ni dino kaisa oro belai kheno hamya gotona wngwi thangkha. Khoroksa chini bukhukno romphrejakha Lokhi Puja ni mwtai bwsa chana thangphuru. Abono twiwi chwngbo jotono pailaiya, kisa late wngwi thangkha phainani. Chini 14 bosorni kaisa, 14 bosor to mature wngya kho bo, unmature si. POCSO aino khopjago bo. O 14 bosorni chini khoroksa bukhukno romphремani, abono chwng naisona hinwi phailaikha. O romphrenairok already borok alongo chopjakha. Chini obono kaisa dabi, tai o romphrejaknaini bo kaisa dabi, je borok kothor sasti manthun, borok tai along nokni ta phiyokjakthun. Abono chwngbo naio, chwng TWF ni torof theke bo. Karon je dusi, bo jesa phano wng tongthun, ani nokni borok phano wng tongthun, dusi dusi no bono sasti rinani belai kheno nango. Aboni bagwi chini Teliamura SDPO plus Teliamura ni under ni je chini PS tongmani, oro jebabe borok phaiwi dusi rokno romphaikha, borokno belai belai hambai mario. Obo hai khe songe songe no action nakha je dusi rokno borok greptar khai mankha, borok along nogo chobwi rohorkha, belai khe hambai. Teibo sana muchungo borokno jahate kunu muhutte phano along nokni ta phiyoktu, obo hai cherai rok. Borok, borok munchu ni hinjakya, posu bai tulana ma khaio, karon borok munchu hwnkha hwnkhe maya mamata tongna nango, bwrwi cherai ni uporo sonman rinani nango, maya mamata tongna nango, kintu bong thani kunu sonman bo kwrwi, maya mamata bo kwrwi, borok obo hai khe posu ni musuk pun wak tok ahai khe borok je mankha bono no borok rape khaikha, wngya khe ba romphrekha, abo belai kheno chaya. Aboni bagwi chini somajo obo belai kheno tabuk chaya yapri nukjagwi tongo. Kaje ang koinai joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, obo hai khaikhe samung hamya khaikha hwnkhe alongo chopjago tai yokya wngo. Bini bobisot ondokar wngo bo, abo sinani wngthun, tai porboti borok rokbo obo khainani ta. ta muchung thun, kiri thun, khainani bwkhao hamya akros phai tong phano, bwkhao soitan kobolwi phai phano, bo o along nokno kirinani je ang obo khaikha hwnkhe ano kuno muhurte phano police rom twlangnai, ang tai jail ni yok yangnai. Abono uansuknani wngthun, aboni bagwi police prosasono bo ang obono koinai channel ni madhyome borok bo jahate borokno kunu muhurte ta phiyok thun, bongni je kerong kwrak khaino abono podokhep na thun hinwi ang abono ani tinini je kaisa channel ni bisingtwi ani koimung. Hambai.